بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. ЛадугӀучо ладугӀийла, боху Дала, самаверриг самаволийла. Баккъалла а шен гергара нах, шена дукха безаш хила болуш болу, тӀаккха шен дика нах, шен гергара нах, тӀаккха боху АллахӀ Дала, царна кхин болчу нахана кхерам болчу хенахь кхерам хир бац хьуна царна, я дуьненах шайх дисина долуш долчу хӀуманна а, я кхана догӀур долуш долчу къематдийнахь царна ца дезаш долу хӀума дина а Дала уьш ша гӀайгӀане а бийр бац хьуна боху. Ткъа Делан гергара нах уьш муьлш бу аьлча, шолгӀа долуш долчу аятехь Дала хьан билгал боху уьш: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Делан гергара нах уьш бу, боху Дала, шен гергара нах, шеца ийман диллина, шеца ийман диллина, тӀаккха шех кхерарна тӀехь, шена муьтӀахь хиларна тӀехь дика Ӏамал еш, ша реза волуш Ӏамал еш дӀабаханарш уьш бу, боху Дала, шен гергара нах. ТӀаккха олуш волчо олу-кх, тӀаккха бусалба нах берриш бац Делан гергара нах. Ткъа цхьаберш хьакъастор, цхьаберш хьа ца къастор, иза муха ду? Дела цхьаъ вина хилчахьана, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бакъвина хилчахьана, я массо а Делан гергара стаг вац олу-кх, масала. Делан гергара стаг ву нагахь санна, и хьалхара долуш долу сифат: الذين آمنوا, ийман диллина, وكانوا يتقون бохуш долу шолгӀа долуш долу сифат нагахь санна хьоьгахь далахь. Делах кхера ма-веззара хьо кхоьруш валахь, Далла хила ма-веззара хьо муьтӀахь хуьлуш валахь, тӀаккха Делан гергара стаг ву-кх хьо. Амма бакъду, Дела цхьаъ вина а ву со, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, бакъвина а ву со бохуш, тӀаккха хьайна лиъча ламаз деш, хьайна лиъча марха кхобуш, тӀаккха хьайна луъ-луург лела а деш, хьо лела а лелаш, тӀаккха хьуна хьо Делан вели а хеташ хьо лелаш валахь, хьо Делан гергара стаг хирг вац. Цундела Делан гергара нах, уьш дукха безар. Ӏелим наха боху, Дела реза хуьлда царна массарна а: وأولياء الله, Делан гергара нах, تجب محبتهم, уьш безар важиб ду хьуна, боху, хӀора бусалба стагана. Уьш безар важиб ду хьуна, уьш безар хьуна важиб хиларх терра, тӀаккха церан лерам бар важиб ду хьуна, боху. Церан лерам бар важиб ду хьуна. Уьш безар, церан лерам бар хьуна важиб хиларх терра, тӀаккха وتحرم, хьарам ду хьуна, боху, عداوتهم, цаьрца ахьа мостагӀалла леладар. Цаьрца уьш хьуна ца безаш хилар, иза Дала хьарам дина а ду хьуна, боху. Цундела хӀора а ша гергара, Делан гергара ву бохуш, ийман дилличхьана, Дела цхьаъ вичхьана, пайхамар бакъ вичхьана, ша Делан гергара стаг ву ша а бохуш лелаш верг, Ӏелим наха боху, Дела реза хуьлда царна массарна а, тӀаккха хӀора а ша Делан гергара стаг ву бохуш кхайкхош верг, цунах Делан гергара стаг хуьлуш вац хьуна, боху, цунах вали хуьлуш вац хьуна. Делан гергара стаг мила ву хьуна аьлча, боху: من كان مؤمنا تقيا. Ийман диллина, Делаца ийман диллина, Дела цхьаъ вина, пайхамар бакъ вина, цул тӀаьхьа Делах кхерарца Ӏамал еш хила волуш верг, иза ву хьуна, боху, бакъалла волуш волу Делан гергара стаг. Амма вай хьалха ма-аллара, шена ма-тов лела а лелаш, со Дела цхьаъ вина ву, пайхамар бакъ вина ву бохуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лелаш верг, иза Делан гергара стаг хуьлуш вац цунах. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, тӀаккха Делан гергара нах, цаьрца мостагӀалла леладар, Дала лардойла вай цунах. Делан гергара нах ца безар, тӀаккха уьш баш-баш хетар, масала, оцунах Дала лардойла вай. ТӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла дийцина долуш долчу къудси хьадисехь, Дала хӀун боху аьлча, Ӏазза ва Джалла, Элчано боху, Делан салам хуьлда цунна: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Шен гергарчу стагана, шена дукха везаш волуш волу шен дикачу лайна, шен гергарчу стаганна бохам бина волуш волу стаг, цунна цатам бина волуш волу стаг, маттаца бойла цо иза, цунна ца дезаш долу дош аларца, масалан, цуьнан сий дайа гӀортарца, я ша еш йолу Ӏамал, тӀаккха цхьана балхаца бойла цо иза. Муьлххачу агӀор шен гергарчу стаганна цатам бина волуш волу стаг, فقد آذنته بالحرب, бакъдолуш, боху Дала, цунна дӀахоийла, цуьнга дӀахоуьйту ша, цуьнга тӀом кхайкхабо ша, боху АллахӀ Дала. Оцу стаге тӀом кхайкхабо ша. Дала лардойла вай Дала тӀом кхайкхабарх. Дала хьоьца тӀом кхайкхабо бохучун маьӀна хӀун ду? Хьо кхидӀа болуш волу, муьлхха волуш волу адамо Дала хьо санна хьакхуьллина долуш долчу адамо хьоьца тӀом кхайкхича, масала, цо хьоьца мостагӀалла кхайкхича, тӀаккха цо хьоьца дов кхайкхича, тола йиш йолуш ву хьо, эша йиш йолуш ву хьо. Амма АллахӀ Дала хьоьца тӀом кхайкхабо аьллачул тӀаьхьа, тоьрга волуш волу тӀом бац хьуна Дала хьоьца кхайкхош берг. Дала лардойла вай цунах. Цундела Делан гергарчу нехан сий тӀе кхеда мегар дац, Делан гергарчу нахана цатам бан мегар дац, Делан гергарчу нахана цатам хир болуш долу, тӀаккха хабарш дийца мегар дац. Делан гергара стаг, вай хьалха ма-аллара, хьан-хьанах хуьлуш вац Делан гергара стаг. Делан гергара стаг мила ву аьлча, пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, къудси долуш долчу хьадисехь, вай хӀинца хьалха хьадийцина долуш долу хьадис, чаккхенехь цул тӀаьхьа боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Ва ла ин саалани», боху Дала, шега оцу шен лайно, оцу шен гергарчу стаго дехча, «ла уӀтияннаху», цунна даллане лур долуш ву-кх ша. Цо дехна долуш долчу доӀина жоп лур долуш ву-кх ша оцу шен гергарчу стагана. «Ва ин истаӀазани», цо шега цхьана хӀуманах ларве аьлла дехахь, «ла уӀизаннаху», иза ларвийр волуш ву-кх ша, боху Дала. Иза ву Делан гергара стаг. Иза ву Делан гергара стаг. Цундела Делан гергарчу нахана, тӀаккха церан сий дайа гӀертар, церан сий тӀе кхийдар, и гур хьалха хьо сий доцуш хилчий бен, и гур хьалха хьайн сий дайчий бен кхевдарг вац, Делан гергарчу нехан сий тӀе а кхевдар вац, тӀаккха царна цатам болуш долу хӀума дийца а гӀертар вац. Цундела АллахӀ Дала бина болуш болу, боккха хила болуш болу къинхетам бу тахана, Дала вайна юкъехь Делан гергара нах, шен гергара нах вайна юкъехь, тӀаккха бахабар а, уьш вайна юкъехь дӀакхелхинчул тӀаьхьа дӀабуьхкина хилар а, тӀаккха уьш вайна юкъехь вайна карабар, уьш хилар Делан къинхетам бу иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьо шен гергарчу стагана улле а веана, хӀай везан Дела, хьуна дукха везаш хила волуш волу, шен дуьнен чохь долуш долу дерриг а дахар хьан дуьхьа дӀа а делла, тӀаккха хьо реза а вина, дӀакхелхина волуш волу окху хьан велин уллехь хьоьга доьху-кх ас, гечдехьа суна аьлла, ахь Деле дехча, Дала хьан къиношна гечдеш. Сан цомгуш стагана гӀоле ехьа аьлла, ахь Деле дехча, Дала хьан цомгуш стагана гӀоле а еш, оцу шен гергарчу стагана уллехь ахь дехар бахьана долуш, бахьана иза долуш. ТӀаккха оцу тайпана Дала вайх бина боккха хила болуш болу къинхетам бу тахана Делан гергара нах вайна юкъехь, уьш дийна балахь, уьш кхелхина балахь, уьш вайна юкъехь хилар. ТӀаккха Ӏумар заман чохь хила долуш долу цхьа дийцар доцца хьахор ду вай иза. ТӀаккха Ӏумар заман чохь, Ӏумар халифа волуш йолу зама хилла иза. Оцу заман чохь, тӀаккха йоӀ хӀоьттинера аьлла-кх. ТӀаккха йоӀ хӀоьттинера, и йоӀ хӀоьттинчу хенахь адам дукха чӀогӀа гӀайгӀане хилла, хьере хилла. ТӀаккха цхьа а тайпана дан амал доцуш, догӀа ца догӀуш, дуккха а яьлла, масала. ТӀаккха и хан йолуш, пайхамар асхьабех волуш волу цхьа сахьаби. ТӀаккха ваха а вахана, Билал ибн ал-Хьариса, Хьариса кӀант Билал хилла иза, тӀаккха Музани хилла волуш волу. Оцо хӀун дина, Делан элчан каш тӀе а вахана, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу Делан элчан каш тӀехь, Делан элчанга кхайкхина-кх иза: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча», аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккъалла а, хьо кхоьллина волуш волчу АллахӀ Деле догӀа даийта алий, Деле догӀа дехахь, бакъдолуш и догӀа ца догӀахь, хьан уммат хӀаллакьхуьлуш ду хьуна, аьлла-кх цо. Иза аьлла, и доӀа а дина, иза юха хӀусаме шен юхавечи, буьйсанна Делан элча гӀенахь вайна цунна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ГӀенахь ван вена цо аьлла: «Ӏумар волчу а гӀой», аьлла элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Билалига. «Шегара салам-маршалла лолахь Ӏумарига. Ахь Ӏумарига дӀаалалахь, Дала шуна догӀа доуьйтур долуш ду ала, гӀайгӀане ма хила», алий. Шен уммат балхехь ледарло ма е, шен умматана оьшуш долуш долчу хӀуманга хьожуш хила, шен уммат хьокъехь ледарло ма е, алий, Ӏумаре дӀаалалахь аьлла, хьаваийтина цо. ТӀаккха гӀенахь веана иза, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Билалан. Самма ваьллехь Билал дукха сиха Ӏумар волчу а вахана, Дела реза хуьлда царна массарна а, шена дайна долуш долу гӀа дӀадийцина цо, ша дина долуш долу доӀа а, шена дайна долуш долу гӀа а дӀадийцина цо. Эццехь Ӏумар цул тӀаьхьа Деле кхайкхира аьлла-кх, Дела реза хуьлда царна массарна а: «Я АллахӀ Дела! Я АллахӀ Дела! Делан элчан умматехь шен ницкъ кхочуш ледарло йийр йолуш ма вац хьуна ша, гӀо делахь шена», аьлла, АллахӀ Деле кхайкхира боху Ӏумар. Ӏумар мила хилла, Дела реза хуьлда царна массарна а? Ӏумар Дела хилла, бакъонний, харцонний юкъахь къастам беш верг ву хьо аьлла, Фарукъ ву хьо аьлла, шен цӀе яьккхинарг хилла-кх Ӏумар. Ткъа Ӏумарс, масалан, мегаш ца хиллехьара, айхьа дина долуш долу хӀума кхин каш улле а гӀой, ма дехалахь, иза мегаш дац хьуна, иза Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, магийна дацара хьуна и санна долуш долу хӀума аьлла, сацор вацара Билал, Дела реза хуьлда царна массарна а, дера сацорг вара, вайначул а, масалан, тӀаккха дин а, ШариӀат, суннат а ца дезаш, ца девзаш, цуьнан бехкамаш ца хууш хилла ма бац уьш. Дала дийна болуш а, дуьнен чохь дийна болуш а АллахӀ Дала шайна ялсаманица кхаъ баьккхина. ТӀаккха сийлахь хилла болуш болу асхьабаш хилла уьш. Цундела Ӏелам наха олу, Дела реза хуьлда царна массарна, Делан гергарчу нахана улле а вахана Деле дехар, иза мегаш хилар делилашха цхьа делил, цхьа бух иза бу хьуна боху, уьш дуккха ду вайна дийца. Цу веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Делан гергара нах дукха безар лойла вайна, кхеран хьурмат дар лойла вайна. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хӀорш ца безарх, хӀокхарна дашаций, маттаций, вай беш болчу белхашций кхарна цатам хилар ма вай дуьйцур дац, вай даг чохь хӀорш ца безаш хӀокхарна цатам барх, Делан гергарчу нахана цатам барх Дала лардойла вай. Цу веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тахана лор долуш долу дуьне а, кхана догӀур долуш долу эхарт а Дала декъала дойла вай. والحمد لله رب العالمين.